Pinatuan ka pa, sige ba? Pinatuan ka Grabe mo ka. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, daddy. Bye-bye. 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 Bye-bye na, daddy. Bye-bye. Pinatuan ka pa, bimbo. Wala. Grabe. Ang babaw ng kaligayahan. Ay, naglalag ka pa, bimbo. Oh, bye-bye. This is daddy. Bye-bye. Oh, bye-bye na daw, daddy. Bye-bye. Bye-bye. Ayaw maniwala. Bye-bye. Oh, ket na si daddy. Oh, punta mo na, daddy. Punta sa tag. Sundan mo si daddy. Daddy, punta mo si daddy sa agdan. Sundan mo sa agdan. Dali, si daddy. Uy, laban ka! Dali. Ow, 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 ow. Ano yun? Iyak na. Ano yun? Iyak na? Iyak na yan? Iyak na, be? Iyak na yung bunso? Iyak na yung bunso namin yun? Gali. Bye-bye. Babay na si daddy, oh. Punta na sa agdan, oh. Oh, ayan na si daddy. Oh, dali. Really. Ang kulit eh. Kulit na rin. Bago na kaligayahan. Ay, daddy. Okay, daddy. Taka na, daddy. Taka na, daddy. Kala tayo SM? Kala tayo SM? Kala na SM yan? Ay, dali. Tara, daddy, oh. Pawis ka na naman, oh. Nagpunting naman, pinapawisan. Dali, punta mo. Ano naman yung pawis? Mama, mamunas. Wait lang. Ikaw na lang.